tabiang nyang keuneuk na biasa. Oh, ulôn nyang hana kuboh sabon, hai hana kuboh sampo nanti. Jeuet cit neuboh sabon, neuboh sampo. Iban cara, jilbab bèk thon, ija krông bèk thon. Boh sabon, boh sampo deuh jilbab. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, meunyoe ureueng nifas geusugot ôk ngon geukoh ukèe, kiban huköm? Haram. Tak boleh, karena nyan menghilang anggota yang mesti disucikan. Hanjeuet. Bak tamanoe nyan hai tatheun lé, tanyoe teungoh meuhiet. Taneuk manoe hai tatheun ka huköm teutab. Ék jeuet tamanoe, jeuet. Kiban cara tamanoe, bèk taboh sampo, bèk taboh sabon, takot-takot uroe bulèe. Nyan sengaja tatheun. Meunyoe teukeudi taplè ie meunan bacut talhap ie badan jeuet. Meunyoe teukeudi hana tamanoe-manoe biya, biya ni di bagi bang bai keudirian. Ha, nyan bak tasaba nyan geubri pahala lé Allah. Kai lôn biya hai keuneuk na biasa. Oh, ulôn nyang hana kuboh sabon, hai hana kuboh sampo nanti. Jeuet cit neuboh sabon, neuboh sampo. Iban cara, jilbab bèk thon, ija krông bèk thon. Boh sabon, boh sampo deuh jilbab. Kai treun dia udah lampu boh kan. Man kiban huköm, meunyoe jeuet abiya nyang ka takoh ôk, ka takoh ukèe. Tapi tanyoe gohlom tamanoe suci, nyoe keubah ilèe teungoh tamanoe tamé nyan. Bungkôh beurot. Ha, leubeh lagèe ureueng jameun jak culok, jak keubah ôk lalu biek peunteng tamé. Nyan bak tamé rumoh, lam tamé rumoh Aceh kan. Nyan bak peunteng-peunteng rumoh tamé, tamé rumoh Aceh, gèt that jai na meugantong ukèe. Tugoe gutèe, ôk dum, ureueng geutugoe-tugoe ôk teungoh meuhé geuh. Geucok ôk nyan geuculok lalu biek tamé, teuma manoe nyan ka geuduri di tamé. Hana geuseudot lé, ka salah lom. Ha? Peue, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Peue panghulèe perbuatan, peue panghulèe amai, peue panghulèe ibadat? Terima kasih. Panghulèe buet ibadat. Panghulèe hareukat muka. Laén nyang peunoh lé. Ina nyang na tinggai. Artinya, penghulu dalam perbuatan itu adalah ilmu agama. Penghulu di dalam amal, amalan yang sesuai dengan agama. Nyan baru jeuet keu panghulèe. Meunyoe hana, mandum teumiré-teumiré nyoe hana ganti.